Gentlemen, I greet you today as we are celebrating our Independence Day. What then is the meaning of independence? Independence is the state of being free of the control of some other person. Independent is ndi ufulu, kukhala nawo ufulu, tingati the state yoyima paokha, anthu oti mukuyima panokha, muli nawo ufulu oti mukuyima panokha, mukuzilamula panokha, and you are osati kuzilamula kokhako yayi, but you are also able to support yourself. Chifukwa chimene ndimaziwa ine ndichoti mwana akamanena akutuluka mu nyumba ya mayi ake, ya makolo ake, akuti ndikukakhala pandekha, ndakwatira, ndikukakhala pandekha ineyo, that means mwana uja is able to support himself. Sizija zoti kungosamuka lero basi, mawa khokhokhokhokho, mamawa shuga ndati zati ndabwera uzatenga shuga ndi mkaka, pa 12 pa lunch khokhokho, ufa ndikandiwo, mazuro khokhokhokhokho, ayi, ndabweranso kuti nditengeko kaya nkandiwo kaya tiufa ndikabulangeti mphepo. Ndi kholo lija la zeru limangoti, ah, iwetu it's better uzango ungobwerabe chokako kumene uli, tizakhalabe limodzi, because that is not the kind of independent imene tikutanthauza iya. Fa munthu akamati akuziyimira pa yekha, he is able to support himself. So kumbali ya ziko, ngati tikamanena kuti anthufe ndife oziyimira patokha, we should be able to support ourselves economically. I mean, we should be able to support the individuals who are really in need. Anthu ngati olumala, anthu amene akufuna ma ARV, anthu amene akufuna chithandizo chosiyanasiyana, ma orphanage, ma elderly, anthu amene aja tisamadikire ma donors ochoka kunja kuti azisapota ma orphanage center aja iya. We should be able to support those people by ourselves, of which is not happening. Analipo anthu amene anaphwanyira ufulu, amene anamenya nkhondo yoona. They really fought a good fight for us to attain the so-called independent we are celebrating today. Because this independent, in my own understanding, I see it as a partial independent. It's not a full independent. We are partially independent because this independent is just a country which is independent and not the nation. Because there is a difference between a nation and a country. So the country is independent because it has got its own political structure. That the only thing we can boast about is the political structure, because tili ndi ma leaders athu amene tikumasankha mwakuti mwakuti. But for us to attain this independent, this partial independent, zinatengera anthu ena kupanga sacrifice the little they had, their time they dedicated to wage a good war, a good fight. Sikuti iwo anamalizitsa chilichonse iyayi. Zimayenera kuti ma successor amene anapanga success, anapanga succeed iwowo, amayenera kuti apitirize nkhondoyi kuti apange liberate the nation in terms of economically and even the mindset of the citizens. For even the mindset yathu is corrupted. We are not fully liberated, maona. Koma ma successors, what did they do? They focused on enriching themselves, their pockets and their families, forgetting the real meaning of being there on those positions. Right now akwanirisa to bring the country's economy on its knees. Now we are staggering, the economy is staggering. We are in problems just because anthu ena amene analandira, amene anabwera after anthu amene anaphwanyira ufulu, sanali nayo nzeru yoti tipitirize kupanga fight for our people. Koma iwowo anabwera paja just to enrich themselves. Pano zinthu zikuvuta, tikuloza chala uyu, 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 but if we look very careful, you see that this problem is coming from far. Maybe it started long time ago. Now we can see it because akuti nthenda ikayamba sikuti imaonekera nthawi yomwe ija. Umakhala kuti ukudwala, ikudya pang'ono pang'ono. Nthawi imene imazaonekera sopano imazakhala kuti inayamba kalekale. Yakudi is the same thing. These problems started long time ago because of the successors who succeeded from the people, the heroes who fought for this independence. Sanaugwiritse ntchito bwino udindo umene. Maona, tizitcha bwanji anthu oziyimira patokha pamene millions and thousands of Malawians are abroad suffering, akuyenda kopanda mapepala? Sikuti ndikufuna iya, akunyozedwa paliponse pamene utapita Malawi. Ukangopeza kuti pa gulu la anthu kuti is the laughing stock, samatchulidwa, samaonekanso munthu pa gulu la anthu. Palibe cha nzeru chimene angayankhule kuti anthu amvere. Why? Not because kuti munthu uja akuoneka kuti ndi woyipa, ndi wosakongola kapena bwanji, but because of the background kumene akuchokera, kuli umphawi wa zaoneka. Amalawi akunyozedwa kumene moyendako, akutchulidwa mazina makhwerekhwere, akutchulidwa anthu osaphunzira, anthu akutchulidwa mayina osiyanasiyana, kunyoza, minyozo imene akupanga swallow in the foreign land chifukwa chati choti alibe option. Zili ngati anthu olumala aja nthawi ija kuti ana Aisraeli anali ndi njala kwambiri, koma side inayo kwa adani kunali zakudya zambirimbiri. Ndi ankafunsana, "Tikakhala panopa, tikakhala kwathu kuno, tifabe ndi njala, kwati ndi mantha kuti tipite uko, koma tikakhala kwathu kuno tifabe ndi njala. Ndi kuli bwino kuti tipite uku. Tikawoloka tapita uku tikafa, akatipha inde, koma akatipha tikakhala kuti m'mimbamo we have put something, there is something. We will die not hungry, but we will die while we are full." You see, is that courage which pushed them now to enter into the enemy's territory. You see, is the same spirit, is the same courage which Malawians are carrying wherever they're going. If you see them suffering here and there, they've been called in different names. Nyasarandi, Nyasarandi, they are being insulted anyhow. They're being taken advantage of because of that courage. They are swearing, they are allowing all those things to happen to them just because they know if it's the same thing. Even if you can say, "No, they are insulting us here, let us go back to our country," but it will be the same. It will be much worse that side, because here they are insulting us, but at least we can bath, we can smell nice, we can eat. But if we go back, there is nothing. Even now we can support our families, our parents, our brothers, sisters. They go into nice schools, we can support them. But then if we go back, then it's worse. Of course we will be free, no one will be calling us names, but then we'll be suffering. We will die but hungry. We will die empty, with empty stomach. It is that courage which is pushing most of the Malawians. "I know I can't afford the passport, I don't have the papers, but still let me go. I know there is a kuli xenophobia, kaya kuli dudula, kaya kuli za mtundu wanji zophana, kaya kuli zonyozana za mtundu wanji, ndipitabe. Kaya kuli kuola manyi, kaya kuli za mtundu wanji, ndipitabe." Akunyozedwa mmene akunyozedwera Amalawi, akamatenga kumayika, kaya kapita kulindera, kaya kapita malo osiyanasiyana, they don't have the justice, they don't get the required justice because they know they can just treat them anyhow. Ndani azayimire while our leaders are busy enriching themselves? That is the true thing, because they misunderstood this political independence, because they were to use this political independence to continue this fight so that the people, even the nation, the citizens themselves, they can also be free, they can also be independent economically, and even their mindset can be free. Because if their mindset is still corrupted with the colonial regime, then. It's very difficult to achieve that complete or total independence. Ndiye tikamakhala, tizikhala tikuganiza. I'm here to urge each and everyone, we should be reflecting on this. Koma kumene ufulu umene tikuzilamulira patokha, tili ozidalira patokha, awilire anthu ozidalira patokha? Nanga ana amasiye ali maorphanage osiyanasiyana, mukati muone ma elderly center, kaya anthu olumala, ma centers zimene akupanga support anthu olumala, anthu amene aja chithandizo chitoka kunja. Anthu amene muti munalanda ufulu ozilamulira panokha, there you say we depend on them still. Even ma ARV awa, we depend on them, because lero ndilo atatasiya kutipasa ma ARV, ndiye kuti anthu afa. Makondomu omwewa, we depend on them. So we should be asking ourselves, are we really independent? Because we depend about 90% of the things, we depend from them. We still depend from them. Only 10%, which is politically leadership, because how can you boast to be a leader if economically your country is nothing? You are just a leader in your country, and in other country they want to respect you because you have nothing to offer. You are there to beg every time. This is not the true meaning of independence. We need that Malawi where if these international organizations, they said, We are no longer giving you condoms," we said, "Okay, it's fine. We are providing the condom for our people." We need that Malawi where we say we have this orphanage, we have these elderly people, we have these anthu olumala, people with disabilities. We will support them from within. We should protect our own people, but then we can't do that. We need that Malawi where the citizen, wherever they're being insulted, they should be boastfully challenge them. They say, "We can go into our country. We have our own country. We can go back. We still survive." That is the Malawi we need. That is the independent we need. Ana amasiye watithandize, osati asamadikire chithandizo choka kunja ayi, koma tiathandize patokha m'mabanja mwathumu, m'mabanja athuwa tikhale anthu oziyimira patokha. We should be able to know kuti ngati mmene ankanenera ena aja kuti tizidya katatu, tizidyadi katatu. That is the true meaning of complete or full independence. It's a secret place. It's just you and him.